Mulanya ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi, Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, rono ceritanya. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak fairnya pewarit, gendengnya pewarit ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku sekon zina tahu saja poin buruk negatif. Dia tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku tak matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo sekon maujudun, kalimat tauhid yo sekon maujudun, sesuatu sing wujud sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya ojo kok. Nah, Farid kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari nopo? Wis carane keluar kuwi. Paham sih kalau maksudnya? Paham ya gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetap dianggap nopo? Mukmin. Sebagian kelompok Farid darane agar wong wis dosa gede dianggap sebagian mukmin. Ya ngeri. Lewung dosa kok ngalahno kalimat. Tahu. Ayo aneh. Ya aneh tuh wong Khawarij misalnya sama debat wong Khawarij tak takon. Ana wong kafir, pegawaiane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam syarat iki. Mesti dene jawab syaratnya nglafadzno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafadzno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Farid mulane ala-ala umat Kanjeng Nabi bilang napa? Farid. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan ala-ala umatku wong napa? Farid. Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali yang khusyuk. Wong nek salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darai. Roh Muawiyah kecewa, halal darahnya. Orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Ini membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan kalian sinten? Sidina. Cuma sing sukses Sidina. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan terus apa itu Chechnya macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, itu roh nak lanang itu kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem itu cahayu katokan cekak. Yo roh nak lanang itu kumpul. Boy roh haram, boy Islam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Dadi adalah wong wedok katokan cekak lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena betiru kena kowe kan gak manutan. Kandeng ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih belas. Waktu ini maghrib Isra roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, ceknya terus, sebagai di negara Islam. Nah, saya ini bayang, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis. Ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, perujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Malah ini kalau dulu, paham sih kalau maksud itu. Tetap ono gunanya. Sekedar Islam itu ono. Paham ya? Malah ketika ini tafsir Sawi itu, dari kal kita pulau riba fi hudal lil muttaqin.
Mutakin kelas paling minimal mutaki nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang mutakin. Tapi kelasnya mutakina asyirka, dia takut menjadi non Muslim. Terus ada mutakin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada mutakin papan paling atas, ya takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat toma, takut ngerasani, takut berhenti, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Pertama tak pengenyek, wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan, dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall gelem. Iku kelas apa ora ora lan kudu kelas-kelas no dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Jadi waktu zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak orang mutakin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kalau bojone sampai dia anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono ne tetep lucu kan? Ini berdelok dangdutan. Mulai kok. Jadi aja sampai anak kita jadi ngono. Tapi tetap delok sama istri tetap delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya kok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nek ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah, khawarij sebutan. Alasannya wong khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran sing ngendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. Usul 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lha sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu. Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-paham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau dia darani wong zina nyolong ora iso disepur. Pangeran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya. Suwi kan gak masalah. Wong selawat ning akhirat selawase lawas, nek kawan 100 tahun kan gak masalah, sanggup ae ora masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banun iku illa man atawa napa dikol. Jika kalau warai carane mikir matematika, terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman, karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausai era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ini dipanjai awan tentang Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi enggak sahabat yang kedua ya kesana nakal-nakal. Ya ana sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambu. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak amak kok mboten kula zina. Nah niku terus tobaté sebut iki. Terus sahabat itu yo lucu, sahabat ra koyo kowe nek wasiat menengae mboten lapor kan Nabi. Sing tahu zina kan Maiz lapor Nabi, gitu kan. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam.
Ana sing dihak, ana sing ora, ana sing bodoh, ana sing ora macam-macam. Kemudian si Abdul Akbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A. Ada yang setengah dolim, ada yang sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus nenggone kitab Taurat yang dibaca Abdul Akbar, semua farraqahum semua jamaah. Kula balen malih. Farraqahum semua jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok. Tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk apa? Surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Itu yang disebut summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk surga. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Mane iki kuno nak darane sementing mati nggo iman. Ora ono iki kuno kenyaman, sementing mati nggo iman lan nggo amal soleh dan sebagainya dan sebagainya. Sarapku yo ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit angene, sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan boso kesalahan munidan kowe. Perkarane kecangkeman kakean apa? Syarat kakean apa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Putus asa. Innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Jadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asana sama rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa di dosa gede be Allah dan Rasulnya. Jadi mazhab Khawarij kan paradok, kan kacau. Buat balik malih, wong sing tau dosa gede itu putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali enggak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah enggak? Iya kata mereka. Arsyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu bujura, orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Seseorang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqat qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terus ayat wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hai ayo kembali ayo kembali. Lu apa sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon? Mah, wa. Nang iki waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Ini kalau balani malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbaik. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nah hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khalika. Ele umat ku wong napa? Nah kalau duwe syarat kitab lucu sing aran Imam Nawawi dari guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat khusyuk. Nah poso ya luweh seneng itikaf di bangku jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae kemandus. Khawarij itu. Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu acara Nabi apik wong napa? Kafir.
Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika apa negara wong kafir. Kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang mbek umat Islam darani kita wong Islam, mbek perang mbek wong Islam. Tapi kare to ora. Kowe Islam bar salat ke perang mbek sapa wong kafir. Lumayan sih. Lah ya wong kafir nak perang mbek negara Islam aja ribet takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir perang mbek sapa? Mbek kafir. Lumayan sih. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang kafir to kafir bongko bisa. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam wis darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira darani. Orang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah, artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir itu ya. Mana kata wong kafir itu hidayah. Ya ono lumayan nih.